Bugünkü dersimizin konusu pronom o. Pronom o zamirinin kullanımı. A. Complément de quantité. Miktar ise. O zamiri de, du veya de ile başlayan ve miktarı sayılamayan isimlerin yerini alır. Article partitif artı non eşittir o. O zamirin miktarı sayılamayan isimlerin yerini alır. Örnek. Veux-tu du poulet? Tavuk ister misin? Oui, j'en veux. Evet, isterim. Non, je n'en veux pas. Hayır, istemem. Şimdi bu cümleyi inceleyelim. Veux-tu du poulet? Veux, verbe vouloir. Veux, bu fiildir. Tu, özne, sujet. Du poulet. Tu veux quoi? Yani ne istiyorsun? Du poulet. O zaman bu du poulet, COD, complément d'objet direct. Şimdi du poulet, complément d'objet direct olduğundan dolayı du article partitiftir. Poulet, non, yani isim. Şimdi bu du poulet'i önce soru soruyor, sonra cevabı verirken du poulet'i o'ya çeviriyoruz. Çünkü du partitif, article partitif, poulet non. Du poulet c'est un complément d'objet direct. Complément d'objet direct ve bu du poulet sayılamayan bir miktardır. Yani burada komplement sayılamayan bir miktar olduğu için du poulet'i o'ya çeviriyoruz. Oui, j'en veux. J apostrophe, sujet, première personne du singulier. O, zamir, pronom. Veut, verbe, fiil. Verbe vouloir. Vouloir, fiilinden gelir. Conjugué à l'indicatif présent à la première personne du singulier. Ve burada o sujet ile yani özne ile fiilin arasına yerleşir. Non, je n'en veux pas. Non, je, sujet. Ne pas, c'est la négation. Cümleyi olumsuz eden kelimeler. O, pronom. Veut, verbe vouloir, conjugué à l'indicatif présent à la première personne du singulier. Sonra pas, suite de la négation. Non, je n'en veux pas. Burada o veut negasyonun arasında olur. Önce özne, negasyonun ne, olumsuz cümlenin ne'si, zamir gelir, fiil gelir, ardından da suite de la négation, olumsuz cümlenin olumsuzun yapan pas en sona gelir. Başka örnekini inceleyelim. Nous buvons du café. Kahve içiyoruz. Bunu kısaltalım. Nous en buvons. İçiyoruz. Şimdi nous, sujet. Buvons, verbe boire, conjugué à l'indicatif présent à la première personne du pluriel. Du café. Nous buvons quoi? Du café. Du café, C-O-D. Şimdi bu du café'yi kısaltmaya geçelim. Şimdi kafe isim.
Du, c'est un pronom, pardon, article partitif. Article partitif. Du, article partitif. Café, isim. Bu sayılamayan, du kafe sayılamayan bir nesne, bir şey. Onun için O'ya çeviriyoruz. Nous en buvons. Bunun kısaltması. Du kafeyi O'ya çeviriyoruz. Şimdi du, de veya dl, dl apostrof olursa O'ya çeviriyoruz. De artı isim, du artı isim, dl apostrof artı isim. Bunlar sayılamayan, komplement d'objet direkt sayılamayan bir miktar ise O'ya çeviriyoruz. Kısaltmasında O'ya çeviriyoruz tabii ki. Devam edelim. Başka örneklerle. Veux-tu du fromage? Veux, verbe vouloir. Fiil, tu, özne. Veux-tu du fromage? Veux-tu quoi? Du fromage. COD, du fromage, complément d'objet direct. Fromage, sayılamayan bir isimdir. Fromage sayılamıyor. Du, par article partitif. Article partitif. Bu partitif. Artı fromage, isim. Bunu O'ya çevirebiliriz. Oui, j'en veux. Evet, istiyorum. Veya non, je n'en veux pas. Hayır, istemem. Il achète du pain. Il, özne. Achète, fiil, verbe acheter. Il achète quoi? Quoi? Du pain. Bu complément d'objet direct. Du, article partitif. Pain, isim. Du pain sayılamıyor. Du pain sayılamadığı için bunu O'ya çevirebiliriz. Il en achète. Tu as de l'eau. Bu soru işareti. Tu as de l'eau soru işareti dedim. Parantez içinde alayım. Burada sokak dilinde böyle arkadaş arasında tu as de l'eau deniyor. As-tu de l'eau? Normalde as-tu de l'eau? Arkadaş aralarında tu as de l'eau diye soru sorabiliyoruz. Bir sokak dili. Tu özne. A fiil. De l'eau. Tu as quoi? De l'eau. De l'eau, complément d'objet direct. D ve L apostrophe, bu article partitif. O, isim. Bunu O'ya çevirebiliriz. Oui, j'en ai. Veya non, je n'en ai pas. Veux-tu de la salade? Veux, verbe vouloir, tu, özne, sujet, de la salade, veux-tu quoi? De la salade, complément d'objet direct, de la, article partitif, salade, isim, bu O'ya çevrilebiliyor. Çünkü de la salade sayılamayan bir miktar olduğu için. Oui, j'en veux. Veya non, je n'en veux pas. Je cuisine de la viande. Je, sujet. Cuisine, verbe. Cuisiner'den gelen fiil. Quoi? De la viande. Complément d'objet direct. De la, article partitif. Viande, isim. Oui, j'en veux. Sayılamayan bir miktar olduğu için bunu O'ya çevirebiliyoruz. De la viande O'ya çeviriyoruz. Kısaltabiliyoruz. Oui, j'en veux. Pardon, veya oui, j'en cuisine. J'en veux de deniyor. Oui, j'en veux. Evet, istiyorum. İster misin diye sorarsak. Oui, j'en veux. Veya je cuisine de la viande. Bunun kısaltması j'en cuisine. Je bois du lait. Süt içiyorum. Je, sujet. Bois, fiil.
Verbe boire'dan gelir. Je bois quoi? Du lait. COD. Du article partitif. Lait isim. Non. Bunun oui, du lait pardon, du lait sayılamayan bir miktar. Bunun oui je bois du lait'in kısaltması j'en bois. Dikkat edelim, mesela o'ya çevir, şimdi bazı cümleler kısaltırken yanlış çevirmeyelim, kısaltmayalım. Mesela bazı örnekler koydum. Örnek j'aime la confiture. Burada j'aime, j apostrof öznedir. Aime fiil. Quoi la confiture? Evet, komplement d'objet direkt. Bu doğrudur. Konfitür isimdir. Sayılamayan bir miktar vardır. Sayılamıyor. Fakat burada la, bu article partitif değil. De la olsa, mesela öbür örneğimizde je mange de la confiture. Burada de la, bu j'en veux, j'en mange oluyor. Par contre, fakat j'aime la confiture, bunun kısaltması, bu cümlenin kısaltması je l'aime oluyor. Burada la confiture el apostrof olur. Kısaltması. Çünkü la article partitif değil. De la article partitif. Je mange de la confiture. J'en mange diye kısaltılabiliyor. Çünkü konfitür evet isim, sayılamayan isim. Artı burada komplement d'objet direkt. Fakat buradaki dikkat etmemiz gereken de la article partitif olduğu için o'ya çeviriyoruz. O'ya kısaltıyoruz. Yani de la confiture'u o'ya kısaltıyoruz. Kısaltmasını yapıyoruz. Başka örnek vereyim. Je préfère l'eau. Suyu tercih ediyorum. Burada je sujet, préfère oui, verbe. Je préfère quoi? L'eau, c'est l'eau. Bu da COD, doğru. Burada je bois de l'eau. Je sujet, bois fiil. De l'eau. Bu da komplement d'objet direct. L'eau evet sayılamayan bir miktar. Fakat je préfère l'eau dediğimizde el apostrof, bu article partitif değil. Par contre, fakat je bois de l'eau derken de la article partitif. Article partitif olduğu için je bois de l'eau'da j'en bois'ya kısaltabiliyoruz. Ve je préfère l'eau'yu je la préfère. La'ya kısaltıyoruz. Çünkü unutmayalım, o non féminin. Non féminin olduğu için, dişil isim olduğu için l'eau'nun kısaltması la olur. J'adore le chocolat. Veya je mange du chocolat. Bunların kısaltmasında j'adore le chocolat. J'adore quoi le chocolat? Evet, complément d'objet direct. Je mange quoi du chocolat? Evet, complément d'objet direct. Chocolat isim, sayılamayan, quantité, sayılamayan bir isim. Fakat burada le chocolat, j'adore le chocolat da le chocolat. Je mange du chocolat da du chocolat. Burada le chocolat article partitif değil. Du chocolat article partitif. Du chocolat article partitif olduğu için je mange du chocolat, j'en mange olur. Par contre, fakat j'adore le chocolat dediğimizde le article partitif olmadığı için le chocolat'ın kısaltması burada je l'adore oluyor. Eğer normalde le chocolat c'est un nom masculin. Burada da eril ve tekil olduğu için le'ya kısaltılır. Burada je le adore olmaz denmiyor. Çünkü buradaki e'nen bu a, c'est deux lettres voyelles qui se suivent. Si deux lettres voyelles se suivent, le e de le se supprime.
le se transforme en l apostrophe. N'en a iki harf, ünlü harf yan yana Fransızca gelmiyor. Eğer burada yan yana gelirse aynı je le adore gibi şokolada l'nin e'si düşer, le l apostrofa çevrilir. Özetleyelim. A zamiri de, dü, de ile başlayan miktarı sayılamayan isimlerin yerini alır. Bunu unutmayalım. Budur. A zamiri de, dü, de ile başlayan ve miktarı sayılamayan isimlerin yerini alır. Yani artikel partitif artı non, bunları artikel partitif artı non'yu A'ya, pronom A'ya çevirebiliriz. Bugünlük bu kadar. Sorunuz varsa yorumlara yazın. Veya istediğiniz bir konu varsa yorumlara yazın. Videosunu çekeyim.